إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, жакъа бугеб вагӀзаялда цӀар буго нилъер, иргадул бачӀин вагӀза буго: «غلق الأبواب أمام النفس», нафсалда цере нуцӀби рахай. Нафсалъ къасд гьабула цо кинаб бугониги лагъас, инсанас гӀамал гьабулеб мехалъ, жиндиего бутӀа босизе къасд гьабула нафсалъ. Гьеб къасд гьабиялъ нафс цӀикӀкӀунаб, цӀикӀкӀунаб букӀуна, кӀодолъиялъ рахъалъ цо пуланаб бакӀазда аскӀоб. Гьелъ нилъеда тӀадаб буго кидаго нафсалда аскӀоб цӀодорго рукӀине. Нилъ жегаралда хӀалтӀизе, киналниги нуцӀби рахазе, гьеб нафсалда цебе, гьеб нафсалъ гьабулеб къасд биххизабизе букӀине. Гьел хӀалал щал кколел, нафс кӀодолъулеб? НигӀмат щвеялда аскӀоб, цо кинаб бугони цӀияб успех бугеб гӀамал гьабиялда аскӀоб, вецциялда аскӀоб, гӀадамазда гъорлъ гӀемер жураялда аскӀоб, жавабчилъи тӀаде босиялда аскӀоб, гӀадамазда гьоркьоб машгьурлъиялда аскӀоб, гьединго цоцазе хъулухъ гьабиялда аскӀоб. Лъеца цо-цо ккун бицине буго гьаб, тӀоцебесеб буго нигӀмат, нигӀматалда аскӀоб бицун лъеца нафсалъ щиб гьабулеб. Гьоркьо-гьоркьоб инсанасе кӀудияб нигӀмат щола. Ризкъи цӀикӀкӀин гӀадаб, гьабулеб хӀалтӀиялъ жаниб бергьин гӀадаб, битӀунлъи гӀадаб, осул цӀали лъугӀи гӀадаб, цӀияб рукъ боси, гьединго рукъалъул къайи хиси, гьединаб бакӀалда аскӀоб нафсалда батулеб буго кӀудияб гӀатӀилъи, бакӀ батулеб буго кӀодолъизе, чӀухӀизе ва нигӀматалдалъун цогиялдаса ватӀа вахъизе. Щибха нилъеца гьабизе кколеб, гьеле гьеб нафсалда цере гьеб нуцӀби рахазе кканани? Нилъеда тӀадаб буго, хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда хих гьабун, нигӀмат щвараб мехалъ Аллагьасе шукру гьабизе. Хехго нилъеца гьаб нигӀмат бухьинабизе ккола нигӀмат кьурав ТӀадегӀанав Аллагьас. Аллагьас НухӀ аварагасде жиндирго каламалда жаниб абураб гӀадинан: «بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا استويت أنت ومن معك», мунги дуда цадахъ ругел муъминзабиги гамиялда рекӀараб мехалъ, «فقل الحمد لله الذي», дуца абила Аллагьасе рецц бугин абун, «الذي نجانا من القوم الظالمين», зулмуял чагӀаса ниж хвасар гьариялъул. Зулму чагӀаса гъол хвасар гьари, гьеб жо буго нигӀмат, хириял диналъул вацал, цогидал щинал чагӀи гъанкъи, тӀупан битӀун, гьал гамалда рекӀин, гьеб жо букӀана нигӀмат. НигӀмат щвараб нилъеца щиб абизе кколеб? «فقل الحمد لله الذي», Аллагьасе рецц буго. ТӀоцебе нилъеца гьабизе кколеб жо. Инсанас нигӀматал дандчӀвабизе ккола Аллагьасе шукру, рецц гьабун. Хехго нигӀматалда хадубцин шукруялъул сужда гьабизе ккола. Сужда халат гьабизе ккола. Суждалда жаниб Аллагьгун кӀалъазе ккола. Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат цоябалда нилъ мукӀурлъизе ккола. Аллагьасул сахаватлъи букӀун гуребани, нилъее гьеб нигӀмат щолароан. Гьеле гьелъ, хириял диналъул вацал, цо инсанасул лъимал гьесие гьарураб мехалъ, инсанасул боцӀи щвараб мехалъ, гьагъас Аллагьасда, нигӀмат кьурав чиясда бухьинабулеб букӀарани гьагъ нигӀмат, хӀасад гьабулел чагӀазул хӀасадалъ гъозул боцӀи хвезабилароан. Чан лъимер чӀвалеб бералъ, чан боцӀи хвезабулеб бералъ, бер квешаб жо буго, аварагас абуна, гӀалайгьиссалам, бералъила вараниги лъагиниги беккезабулила, чиги хабалъе лъугьинавулин абуна. Аварагасул хӀадис буго, амма нилъеца нигӀмат кьурав чиясда бухьинабунани, нилъер лъимал рихьарав нилъеца абунани, «ما شاء الله، لا قوة إلا بالله» абунани, хӀасад гьабулел чагӀазул хӀасадаса цӀунизе буго гьасул гьагъаб боцӀиги лъималги нигӀмат, «ما شاء الله، لا قوة إلا بالله». Аллагьасул цӀуниялда гъоркь лъуна дуца нигӀмат. Аллагьасул цӀуниялда, законалда гъоркь лъуна нигӀмат кьурав чиясул, Аллагьас цӀунизе буго дур нигӀмат. СагӀд бин Аби Ваккасица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьес абулеб буго цо къоялъ аварагун цадахъ къватӀир рахъанила жал Маккаялдаса Мадинаялде ине бокьун. Мадинаялде щолеб ГӀазура абулеб бакӀалде гӀагарлъараб мехалъ, авараг гъоркье рещтӀанила, рекӀунеб жоялдаса, цинги квералги эхеде рахун, цо заманалъ аварагас дугӀа гьабунила, гӀалайгьиссалам. Цинги суждал речӀчӀанила авараг. Халатаб манзилалъ чӀанила, заманалъ чӀанила суждал. Цингиги ваханила эхеде, дугӀа гьабунила, хадуги суждал речӀчӀанила. Лъабго нухалъ гьабун буго аварагас гьеб жо, гӀалайгьиссалам, цинги аварагас абун буго: «Дица дир БетӀергьанасде гьарана дир умматалъе шафагӀат, лъабго бутӀа абун цо бутӀа шафагӀат гьабизе дие изну кьуна. Дица гьеб кьурабго сужда гьабуна, шукру гьабун». Цингиги гьарулеб буго Аллагьасде гъос умматалъе шафагӀат гьабин абун. Нахъ бикьун буго цоги бутӀа, гьеб мехалъги суждал речӀчӀун буго. Хадубги гьаб жо гьабун буго. Хадубги кьун буго цоги бутӀа, лъабго бутӀа шафагӀат гьабизе кьураб мехалъ, гьагъаб кьурабго суждал речӀчӀуланила авараг. Гьаб жоялъ магӀна буго, нигӀмат щварабго инсан суждал речӀчӀизе ккола. Лъимер гьабураб мехалъ нигӀмат буго, суждал речӀчӀо, речӀо. ГӀаракъи босун гьабула кӀудияб бертин, васас чӀужу ячӀин нигӀмат. Гьеб кин гьабулеб бугеб? Суждал речӀчӀунищ гьабулеб бугеб? Гуро. Нужер лъал киназго гьелъие гьабулеб жо. Гьелъ, хириял диналъ вацал, гӀалимзабаца абулеб буго, нигӀматалда хадуб цун шукру гьабиялъул кӀвар бицунеб буго, инсанасе нигӀмат щвараб мехалъ, инсанасул нафс гьениб бичча-бихъан толеб буго, чӀухӀулеб буго. Гьелъ цинги гьагъаб нигӀмат щвараб мехалъ чӀухӀиялде ахӀулеб буго нафсалъ. Гьелъ сужда буго Аллагьасе нилъ гӀодорегӀанлъи, Аллагьасе хӀели, Аллагьасе бугеб хушугӀ буго сужда. Гьелъ нигӀматал данде чӀвай гьабунани, гьединги гьабун, гьеб нигӀмат даимлъизе рекъараб буго. Амма дуца нигӀматал данде чӀвай гьабунани, Аллагьасе бокьулареб рохалилалъунги чӀухӀиялалъунги, жагьилзабаца гьабулеб гӀадинан, гьеб нигӀмат тӀаса ине рекъараб буго. Хехго тӀаса ине рекъараб буго, балагьалде сорулеги буго, дагьа-дагьккун гьеб нигӀмат нахъе бугьуна. Гьанже нигӀмат щвараб мехалъ чӀухӀула, хириял диналъ вацал. МахӀачхъалада мина босула, чӀухӀула, хъидула. ЛъикӀаб машин босула, сужда гьабуларо, чӀухӀула, вас гьавула, чӀухӀула. НигӀмат щвараб мехалъ нилъ чӀухӀулел руго, суждаялда речӀчӀизе кколеб бакӀалда. Гьелъ шукруялъул сужда нигӀматалда хадуб цун букӀине ккола, нилъеца гьеб сужда гьабизе нахъе бахъанани, шайтӀаналъе нилъеца рес кьолеб буго, шукруялда хун бугеб нилъер кӀвар загӀип гьабизе. Бакр ибн ГӀабдуллагьица абулеб буго, лагъасде цо амру рещтӀараб мехалъ, цо къварилъи бугеб иш рещтӀараб мехалъ, гьес Аллагьасе дугӀа гьабулила, Аллагьас нахъе босулила гъосде рещтӀараб гъоб къварилъи. Гьанже бачӀун-бачӀун шайтӀаналъ гьабулеб шукру гъосул гьаб бакӀалда загӀип гьабулеб буго. Нафсалъе бокьулеб жо гьединго садакъа кьезе ккола. Садакъалъул сураталда букӀа, чӀобого кьей букӀа, нафс бахиллъиялъул рахъалъ цӀикӀкӀуна, нигӀмат гъосие щванагӀан. Цо-цо чияс садакъа гьабулеб букӀуна, хириял диналъул вацал, амма цӀакъго бечелъараб мехалъ, гьеб мехалъ къарун тула. Гъосул садакъа тараб заман буго цӀикӀкӀун бечелъараб заман. ГӀемерисеб гӀакъуба гьедин букӀуна. Цо дагь мискин умма сахават вукӀун чи, амма цо дагь цӀикӀкӀун жо щвараб мехалъ, цинги нилъеца абулго, жагьил чи хӀинчӀун вугила, цеве гьадин чи вукӀин чи, щай инсан гъоб щванагӀан бахиллъи инсанасул цинги цӀикӀкӀунеб буго. НигӀматалде гъосиналъ бакӀалда гъос щиб гьабизе кколеб? Гъос гъолъие дару гьабизе ккола. Гъос цоцазда хадубцун гӀемер садакъа гьабизе ккола, нафс жиндирго балде рещтӀинегӀан. Аварагасул кьучӀаб хӀадисалда буго, КагӀб ибн Маликица аварагас гъазаваталде вахъинчӀо, нахъе чӀварав чи вуго гьав. Гьесул цинги 40 къоялъ къварилъалда рукӀана гьел, аварагас салам кьоларан, гьезги гьесул тавбу къабул гьабун бугин, рохел бачӀараб мехалда Аллагьасул рахъалъан тӀад букӀараб плащ ретӀунеб жо цӀан бахъун вачӀа рохел бицина чияс кьунеб гъос. Гьаб жоялъ буго нафсалъе гьабулеб дару. Гьединго гӀорхъулъа ун чӀухӀулеб мехалъ, живго жиндаго гӀодовегӀан вихьизе ккола инсанасда. Хасго мискинзабигун цадахъ гӀодов чӀезе ккола, гьезие квен цебе кьезе ккола, гьезие хъулухъалъе вахъине ккола, щай нафс бекизе букӀин. Мискинзабазул цо дагьаб гьоркьоб чӀванани, гьезул хабар бицанани, дур цо дагьаб нафс бекуларо. Гьединго имам АхӀмадица бицунеб буго, ГӀиса аварагасде Аллагьас вахӀю гьабураб жоялдасан букӀанила, гӀалайгьиссалам, ле, ГӀисайин абун Аллагьас, дица дуе нигӀмат кьураб мехалъ, дуца гьеб нигӀматалда дандчӀвай гьабила, мукӀурлъун дица дуе гьеб нигӀмат тӀубазе гьабилила. Нилъее цебеги бицун букӀунатила, авараг, гӀалайгьиссалам, Макка бахъизе вачӀунеб мехалъ 10000 боги бачун, Аллагьасе бугеб хӀелиялъ вараниял тӀад тункун букӀанила аварагасул бетӀер. Тункун букӀан, гьадин къун вачӀунев вукӀанила, Макка бахъизе вачӀунев чи 10000 боги бачун. Амма нилъер цевехъан вукӀарани, хитӀун вукӀана гьадинан. Нахъа бугеб къуват жо. Гьединан хӀелун, гьаб бетӀер букӀана гӀодоцола аварагасул, гӀалайгьиссалам. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъеца гӀибадат гӀемер гьабизе ккола. Хасго къаси рахъун балеб тагьажудалъул как. ГӀайшатица цӀехон буго, радияллагьу гӀангьа, аварагас къаси вахъун тагьажудалъул как щай балеб букӀараб цӀехон буго ГӀайшатиде, хӀатӀал гьурезегӀан. Цебе букӀараб мунагьги чурарав чи вугила гьев авараг, нахъе бугеб мунагьги чурарав чи вугила, гьеб къоялда хӀатӀал гьурезегӀан щайила аварагас гӀибадат гьабулеб букӀараб. Гьеб мехалъ аварагас гъосие жаваб кьун буго: «Афала акуну гӀабдан шакура?» БитӀун буго, дир мунагьал чурун бугонаниги, Аллагьасе шукру гьабулев лагълъун вукӀинарищ дун абулин ГӀайшатида аварагас, гӀалайгьиссалам. НигӀматалде данде чӀвабизе ккола, цинги гьагъадинаб гӀамалалъун, гьагъадинаб нигӀмат гьадур данде чӀвагьунани, гьелъул кӀудияб роль букӀуна нафсалъе рес кьун кӀалжаниб чӀухӀизе, цогидаса ватӀа вахъизе, гьеб нигӀмат Аллагьасде гӀагарлъиялъе нухлъунги букӀуна гьесул. КӀиабилеб буго, цо кинаб бугониги гӀамал, цо успех бугеб гӀамал инсанас гьабулеб мехалъ, цогиясда ватӀа вахъулеб гӀамал гъос гьабураб мехалъ, цо къаси вахъун балеб как гӀадаб, цогиясда бажарулареб, яги цо мажгиталдаса нахъе арав бусурманчи тӀадвуссун ахӀи гӀадаб, лъикӀаллъун буюри, квешалъун нахъчӀвай гӀадаб, гьединаб бакӀалда аскӀоб нафсалда гӀатӀидаб бакӀал батулеб буго, нафсалда чӀухӀизе, жибго кӀодолъун бихьизе, кӀодолъи тӀалаб гьабизе, гьеб кутакалда хӀинкъараб нуцӀа буго, лагъас гьедин нуцӀа рагьарабго, хантӀан абун рахазе ккола гьеб нуцӀа. Гьеб рахачӀунани, гьесул гьеб нигӀмат гӀадада хола гьеб бакӀалда. Щибха нилъеца гьабизе кколеб, нилъер нафсалда данде нуцӀби рахазе кканани? Нилъеца, хириял диналъул вацал, бажарухъе нилъерго гьабураб лъикӀаб гӀамал бахчизе ккола. ГӀадамазда цереги лъун, нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамал бицине бегьуларо. Квешлъи бахчулеб гӀадинан бахчизе ккола нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамал. Нилъеца квешлъи бахчулаго киназасаго, гьединан бахчизе кколеб жо буго гьабураб лъикӀаб гӀамалги. Гьеб гьелъ инсанасул гӀамал бахчун бугебгӀан, гьаб нафсалъе рес дагьаб буго гъоб рецц гьабизе, чӀухӀизе. Щай, гӀадамазда лъалеб гьечӀелъул гъоб. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам: «Инналлагьа гӀазза ва жалла», Аллагьасе вокьулила, «юхӀиббул гӀабда ттакъиял хафия», Аллагьасе вокьулила балъгояв, Аллагьасукьа хӀинкъарав лагъ. ТӀадвуссун абулеб, хириял диналъул вацал. Кинав лагъ Аллагьасе вокьулев? Ал-гӀабда ттакъиял хафия. Балъгояв, вахчарав лагъ вокьулев Аллагьасе. Гьединго ХӀасаница абунила, бусурбабаца цебе жигар бахъулеб букӀанила дугӀаялда жаниб, гьезул гьаракь рагӀулароанила дугӀа гьабулеб мехалъ, рагӀулеб букӀунаниги, Аллагьасдаги гьездаги гьоркьоб бугеб щури букӀунанила, щури, тӀокӀаб жо букӀунароанила. Цо пуланаб къоялъ цояс вагӀза гьабун цевеги вахъун, ХӀасаница захӀматаб къайдалда хӀурхьел цебеги нахъеги биччан буго, гьес абунила, я дир вацин абунила, щиб дуе гьеб жоялдалъун бокьун букӀараб? Дуца, мун витӀарав ватани, дуца гьабулеб бицунеб жоялда жаниб, дуца дурго нафс машгьур гьабунин абун буго. Мун гьереси бицунев чи ватани, дуца дурго нафс гьалаг гьабунин абун буго. Гьединго МухӀаммад ибн ВасигӀица абулеб буго, дида бихьанила бихьинал гӀадамал цо къандалъуялда бетӀерлъун бугеб рос-лъади, гьаб цохӀо къандалъуялда бетӀерлъун бугеб гьаб рос-лъадиялъул росасул чвахун, гьаб къандалъу биччун букӀун буго магӀуялъ, аскӀовеги чӀужуялда лъай толароанила. Биччун анила къандалъу, аскӀовеги хъизаналда лъай толечӀо буго гьаб чвахун бугеб берал. Гьединго гьезул цояв, дида рихьанила гьедин гӀадамал, мухъилъ какие цере чӀараб мехалъ, чвахун букӀунани как бан бахъинегӀан кӀерго бер, аскӀов вугев диналъул вацасда лъазе толароанила. Гьелъ, хириял диналъул вацал, рачӀаха нилъеца, нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалал цӀунизе кӀудияб заграда, забор, цинги гьабизе ккола, нилъеца гьабураб гӀамал цӀунизе. НужедачӀикӀаб ГЭС бихьун батила, кӀудияб гургинаб плотина буго, нилъер гьаниб буго кӀудияб галан. Щиб гьабизе гьаб бугеб? ХӀор соризе, хӀор дурехун биччангутӀизе. Гьагъадинаб кӀудияб плотина гӀадаб жо гьабизе ккола, нилъеца гӀамал гьабун хадуб гьагъаб цӀунизе, нилъеца гӀамал гьабураб гӀоларо, хириял диналъул вацал. Бахчиялъулги, Цинги бархбузиялъулги кӀудияб далан, сангар гьабизе ккола бажарухъе нилъерго гӀамал бахчизе. Нилъеца лъиениги рес кьезе бегьуларо, нилъерго гӀамалги ваккизе, нилъеца жигар бахъизе ккола, аварагасул васият билълъанхъизабизе, гӀалайгьиссалам, аварагас абулеб буго нужеца гӀинтӀаме хириял вацал: «من استطاع منكم», нужер лъида бажарунани, «أن يكون له خبء», вахчизе, вахчараб вукӀине, «من عمل صالح», гьабураб лъикӀаб гӀамалал жаниб, «فليفعل», гьес гьабила. Бахчун тезе гьабураб гӀамал лъида кӀванани, гьес гьеб жо гьабила. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалам. Цоги гьелъие дару буго, хириял вацал, нафс кӀодолъун букӀиялъе, нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамал нилъеда кӀочен. Нилъеца нилъерго нуфусал даимго машгъул гьаризе ккола, нилъеца цо пуланаб хӀалтӀи гьабураб мехалъ, Аллагьасде гьаризе ккола, гьеб нилъеца гьабураб жоялдаса пикраби нахъ руссинарин абун. Цинги нилъеца гӀадамазул пикру тӀалаб гьабизе бегьуларо гьабураб хӀалтӀиялъ жаниб, кутакалда кӀваргун иш буго гьаб. Нилъер цо-цояца щиб гьабулеб? Нилъер цояца цо щиб букӀараб жо гьабураб мехалъ, цо вагӀза гьабураб мехалъ, вагӀза гьабурав чияс инсан цӀехолеб буго, кинаб вагӀзайилан гьадаб букӀараб. Цо щиб букӀараб жо гьабураб мехалъ, цогиялда цӀехолеб буго, гьаб жо дуца щибилан абулеб гьаб гьабураб гӀамалалде. Гьагъав чи гьагъасда тӀад чӀун вугев вуго, гьагъав чиясда гьав веццизегӀан. Валлагь, кутакаб лъикӀаб вагӀза букӀана, кутакаб лъикӀаб хӀалтӀи гьабун дуца абун, гьагъасда веццизегӀан суал кьолеб буго гьагъав аскӀор ругел гӀадамазе. Гьелъ нафсалъе рагъулеб буго цинги, кӀудияб нуцӀа рагъулеб буго нафс кӀодолъиялъе, чӀухӀиялъе. Гьединго инсанасда гьабураб гӀамал дагь бихьанагӀан, гьитӀин бихьанагӀан, нафсалъул кверщелалдаса гьев чи вацӀцӀадав вукӀуна. Нилъеца цинги Аллагьасде гьаризе ккола, нилъеца гьабураб хӀалтӀи-гӀамал нилъер беразда гьитӀин бихьизабин абун, гьитӀинго бихьагин абун. Цоги гьелъие кумек гьабулеб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъеца гьарурал лъикӀал гӀамал нилъеца рикӀкӀине бегьула. Мисалалъе босани, чанухъан нилъеца Къуръан лъугӀизабураб, чанухъан гӀумралде арал, чанухъан хӀажалде арал, рикӀкӀине бегьуларо, хириял диналъул вацал, нилъеца гьабурал гӀамалал. Цо чияс абуна диде, лъеберал лъаларо, лъабкъоялда лъаларо, чон йикӀинаги ккун кӀарасдо, гьедагӀанси мехалъ вахъун вугилан жо, цо пуланаб мажгиталъе жидерго гьагъаб жо тӀалаб гьабун, мажгиталъе кумек тӀалаб гьабун, гӀемераб рикӀкӀен букӀана, гьедагӀанси мехалъ къватӀив вахъун вугилан жо. КинагӀаги кӀвараб къватӀимал рикӀкӀине киб хъвалеб букӀараб дир гьалаб. Мажгиталъе жо тӀалаб гьабун инев чи, чамалеб нухалъ хъван буго чияс гьагъаб жо. ГьедагӀанси мехалъ вахъун вугилан жо мажгиталъе жо тӀалаб гьабун. Нилъеца нилъерго гӀамал рикӀкӀине бегьуларо, хириял диналъул вацал. Гьединго нилъ караматалдаса рахчун рукӀине ккола. Цо лъикӀаб макьу бихьарани, гъоб бицун, цинги гъодиназул нилъеца гьаризе лъикӀаб букӀунаро. Гьединго Ибрагьим ал-ХӀусари абурав чи, АхӀмад ибн ХӀанбалихъ вачӀунев ункъабилев имам вуго, гьес абунила, ле, абун буго, ле, АхӀмад, дир эбелалда мун гьадинаб-гьадинаб къагӀидалъ макьилъ вихьун вугин, алжан рехсон буго гъос, гъосие. Гьанже имам АхӀмад щиб гьабизе кколеб букӀараб? Машааллагь, ин абун, живго жидерго кӀодо вихьизе кколев вукӀун вуго. Имам АхӀмад щибин абураб? Я ахи, ле, я дир вацин абунила. Сагьл бину Саламан абурав чи гӀадамаца гьедин гьесул хӀакъалъулъ бицунев вукӀанин абун, гьединал жал мун жидер макьилъ алжаналъ вихьулев вугин абун. Ахиралдаги гӀадамазул бигӀдой кьезе лъугьанив чи абун. БихьанчӀос хантӀан раханагъаб жо гвецӀул вукӀараб нуцӀа хантӀан раханагъаб бакӀ жаниб. Нафсалъул тӀабигӀат буго гьитӀинаб лъимад багӀда. ХӀинкъизабунани, хӀинкъулеб буго гьаб нафс. Аллагьас гьедин жо бугеб, гӀазза ва жалла. Нилъеца нилъерго нуфусда тӀад чӀей гьабунани, гьел реццизе, цинги нилъер тӀад бугеб, гьелъул гьагъаб гӀужбуялъул, жив кӀодолъиялъул ахир, нилъер ракӀалде щвезе ккола, жинцаго гьабурабщинаб заманги, гьабурабщинаб гъинги гӀадада холеб букӀин, нилъеда лъазе ккола, Аллагьасул ццин бахъиналде нилъ кколелъи нилъер лъазе ккола, хириял диналъул вацал. Лъабабилеб буго рецциялда аскӀоб, бищун хӀинкъараб нуцӀа буго рецциялда аскӀоб. Инсанас гьеб бакӀалда гьелъие нуцӀа рагьанани, гьениб жаниб нафсалда батулеб буго кутакалда лъикӀаб плодородный ракь батулеб буго нафсалъе кунцӀезе, кӀодолъизе. Гьеб буго цо гьуинаб, гьекъолеб лаззатаб жо нафс мехтизабизе бугеб. Гьелъ абулеб буго, вецци бугила гъой. Дуе бокьун батани цо чи хъозе, ос гъов веццизе гӀемер гьабила. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалам, аварагасда аскӀов цо чи веццун вуго цояс. Гьеб мехалъ аварагас абунила: «Ле, дуда Аллагь гурхӀаяв, дуца дур гьалмагъасул габур къотӀана, гьев чиясда гьеб дуца абураб жо рагӀанани, гьесул кверщел батиларин», – абунила. Гьединго аварагас абун, гӀалайгьиссалам, нужер цонигияс цониги чи веццичӀого бегьулареб батанани, нужеца абе, дида гьединав чи вугин ракӀалде кколин, Аллагьасда лъалин, дица Аллагьасда цеве цониги чи вецциларин, дида гьедин ракӀалда кколеб бугин, Аллагьасда жанив лъикӀав чи ватилин гьевин абила. Амма нилъеца щиб гьабизе кколеб, нилъго рецциялда цере цинги нуцӀби рахъизе ккани, хириял диналъул вацал, нилъеда тӀадаб буго, нилъеца гьелъие рецциялъе жаваб гьабизе бегьуларо. БатӀа-батӀияб нухадалъун нилъго рецци нилъеца нахъе чӀвазе ккола. Гьеле нилъеда аварагас абулеб буго, аварагас жиндирго асхӀабзабазда абулеб буго: «لا تطروني», нужеца дун гӀорхъолъа ун веццугейила, насранияца ГӀиса веццарав гӀадинан. Марямил вас ГӀиса веццарав гӀадинан. «فإنما أنا عبد», дун вугила лагъ. «فقولوا عبد الله ورسوله», нужеца дида абила, дун Аллагьасул лагъ, дун Аллагьасул илчи вугин абила. Нужеца христианас гӀадин дов ГӀиса веццарав веццуге жо. Гьединго бицунеб буго Анасидасан цо къоялъ. Цо чияс гьесде абунила, ле, бицунеб буго, аварагасда абун буго, ле, МухӀаммадин абун буго, ле, нижер хан, нижер сайид, нижер сайидасул вас, нижер лъикӀазул васин абун буго гьесде. Гьеб мехалъ аварагас абун буго, ле, гӀадамал, нуж Аллагьасукьа хӀинкъайин абун буго, шайтӀаналъ нуж машгъул гьаругин абун буго, أنا محمد بن عبد الله, дун вуго ГӀабдуллагьил вас МухӀаммад, ГӀабдуллагьил вас МухӀаммад вуго дун. أنا عبد الله ورسوله, дун вуго расул, дун вуго лагъ. Дие бокьун гьечӀо Аллагьас дун рещтӀинавураб гуреб цӀикӀкӀараб даража нужеца лъезе. Дун дирго Аллагьас кьураб рещтӀинавураб даража жуго тейин абунила аварагас, гӀалайгьиссалам. Гьединго ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, щуабилев халифайин абулев чи, цо къоялъ веццун вугев, гьеб мехалъ гьес абуна, ле, абун буго, дуда лъалеб букӀарани, дирго нафсалда дунго гӀадинан, мун дир гьоме бутӀун мун дихъ валагьиларин абун. Гьединго гьанир рехсолеб буго ГӀала бин Зияд абулев чияс, цо чиясде абуна цо чияс: «Дида мунила алжаналъув вихьанин», – абун. Гьеб мехалъ гъос абуна: «Дуда Аллагь гурхӀаяв, яв, дуда Аллагь гурхӀаяв, дунги мун гурин шайтӀанал тӀокӀав чи ватичӀищ тӀадвелъанхъе. Нилъ махсаде кквезе тӀокӀав чи ищинавун дунги мун гурин», – абун. Гьединго ХӀасан Басрияс малъулеб буго, кинан нилъеца нилъго реццулеб мехалъ нахъе чӀвалебали. Гьес абулеб буго, гъозул заман букӀараб, цересел гӀадамазда абун буго, цо-цоясда абун буго, какилъ вугеб мехалъ, дуе ана вуссун къунтӀиялъул цинги гӀажаиблъи щибин дорин абун буго. Дур хӀелиялъул Аллагьас гьев чӀвараб мехалъ, гӀажаиблъи щибин цоясда абураб мехалъ, гъос абун, я, дир вацин абун буго, дуда щиб лъалебин абун буго, дир ракӀ киб букӀараб. Дуда гьениб хӀел бихьулеб бугин, дир ракӀ киб букӀараб, дуда щиб лъалебин абун. Гьединго Ибну ХӀамбалид абун буго, имам АхӀмадид абулеб буго, гӀемерал чагӀаца дуе дугӀа гьабулеб бугин абун буго. Гьеб мехалъ кӀиябго бер чвахизе лъугьанила АхӀмадил, гьес абунила: «أخاف أن يكون هذا استدراجا». Дун хӀинкъун вугин гьелдаса, дагьаб-дагьаб Аллагьас дун махсаде кквезе гурин, дагьаб-дагьаб Аллагьас дун гӀакъубаялде вачине гурин абун. Гьединго Харасаниясда абунила: «الحمد لله الذي رأيتك». Хурасанияс абулеб буго АхӀмадиде: «Аллагьас рецц бугин, мун гӀадав чи дида вихьи, мун гӀадав чи дандечӀвайин», – абун. Гьеб мехалъ гъос абун: «Ле, гӀодочӀ вачӀин», – абун буго. «أي شيء أنا؟ Дун щивин?» – абун буго. «Дун щивин?» – абун буго, дуда вихьизе ккани. Имам АхӀмад. Нилъеца цин нахъе чӀвазе ккола нилъго ресул чи, хириял диналъул вацал, вецци даимлъараб къайдалда нилъеца такрар гьабун, гьеб жо цинги тӀадбуссине бегьуларо. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалам: «احثوا التراب», нужеца ракь речӀчӀила нуж веццулел чагӀазда кӀалдиб, ай нахъе чӀвайила. Цо къоялъ цо пуланав чияс Ибн ГӀумарида абунила: «Ле, гӀадамазул бищун лъикӀав, ле, гӀадамазул лъикӀазулги вас». Цинги имам гъос абун буго: «Дун гӀадамазул лъикӀавги гуро, лъикӀазул васги гуро, أنا عبد من عباد الله, Аллагьасул лагъзадерил цо лагъ вуго дун. Аллагьасде кколги буго дир, дун Аллагьасда хӀинкъулеги вуго, валлагьи, Аллагьасхаги нуж гӀадамазда тӀаса унарин абунила гъос, حتى تهلكوه, нужеца гьев инсан гьалаг гьавизегӀан. Инсан гьалаг гьавизегӀан тӀад чӀолеб нужин абунила». Гьедин гьабула, хириял диналъул вацал. Цо пуланав гӀалимчияс аскӀов сорун тун гӀадамал. Веццула, веццула, гъовги вахъун чӀела машиналъ веццулев гъов. ЖамагӀаталъ, гьадинан чи вуго гьав, кутакав чи вуго гьав. Гьалаг гьавизегӀан гъов. Устарги унин кколев цин гъов. Гьав ГӀумарица уже балагьида просто. Нуж гӀадамал тӀаса унчӀеде гьев инсан гьалаг гьавизегӀан. Сорун чагӀаца гьедин гьалаг гьавун церла. Нилъеда тӀадаб буго даимго нилъго реццулеб мехалъ, нилъеда хӀакъикъат ракӀалде щвезе нилъерго. Нилъеца Аллагьасе рецц гьаби тӀад гьабизе ккола, нилъго рецци гуреб, Аллагьасе рецц гьаби нилъеца гьеб ракӀалде щвезе ккола, нилъ Аллагьас жалго танани, Аллагьас нилъее кумек гьабичӀунани, нилъеда щибго жо бажаруларо. Ибну Ражабица абулеб буго, цере рукӀарал лъикӀал имамзабацийила, жидецаго гьабураб гӀамал бецин нахъе чӀвалаанила, халкъалъе гьабураб лъикӀлъи беццулеб мехалъ нахъе чӀвалаанила, гъоз абулаанила, нужеца рецц Аллагьасе гьабе жого, гӀицӀав Аллагьасе гьабин, кинабго Аллагьасдасан бугинин абунила. Гьединго ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица абулеб, рахӀимагьуллагь, кутакалда гьелъул рахъалъун кӀвар бугев чи вукӀанила гъов. Гъос цо нухалъ цо пуланав чагӀазухъе хъванила кагъат, гъозие цӀаланила гъоб, гъозие абулеб лъикӀлъиги, нужеца зулму нахъе чӀвайги, кинаб жо хъван буго. Имас гъос абунила, гьеб кинаб буго дица гьабурабщинаб жоялъе. لا تحمدوا على ذلك, Аллагьасего нужеца гьелъие рецц гьабуге, Аллагьас дун дирго нафсалде тӀамун танани, дун щивго гурев чи вугин абун буго. Гьединго Ибну Ражабица бицунеб буго цо пуланай чӀужуялъун ккараб жо. Гьас лъабго-ункъо яс йикӀун цо пуланай чӀужуялъун. ВачӀун-вачӀун гъос гъолъие моцӀрол харж бихьизабун буго. Гъолъ Аллагьас реццабун буго, алхӀамдулиллагьин абун буго. КӀиабилелъ бихьизабун батӀи Аллагьас рецц бугин абун буго. Лъабабилелъ жо тӀур мехалъ гъосие баркала кьун буго. Амма гъос абун буго, Аллагьасе рецц гьабулебгӀан заманалъ дица дуе гьаб кумек бихьизабулеб букӀана. Дуца гьанже дие баркала кьуна, гъой лъабазего абе, гьеб цо нахъеялъе кумек гьабин абун. Аллагь, гӀадамазул рацӀцӀалъи бихьарищ, хириял диналъул вацал? ЦӀадираб гьелъул жо, жакъа буго нилъер бугеб бусурбабазул положение, нилъерго кӀодолъиги, цере рукӀарал чӀахӀиял гӀадамазул гьитӀинлъиги цӀадираб гьелъул жо. Ункъабилеб буго, гӀадамазул гьоркьоб нилъ журараб мехалъ, цинги гьениб буго нилъер кутакаб хӀинкъи, хириял диналъул вацал, гьеб алжаниб цинги чӀорогал мажлисалде гӀодор чӀун, цоцахъе хабар цӀала, цоцахъе хабар щоларого букӀуна. Цояс абун годекӀанси имагъалъ, годекӀан чагӀазде, жакъа зурмалъи лъугьин абун. Пула букӀуна, пула. Цоцахъе щоларого, жинцаго гьабурабщинаб бицуна, жинцаго гьабурабщинаб лъикӀаб жо бицуна. Дагьаб, дагьаб вачун вуго гьагъалъ, чанго сунат жинцаго бахчараб лъикӀлъи бицине. Гъоб цебе букӀараб преграда жинцаго гьабураб лъикӀаб гӀамалалдаги, гъолдаги гьоркьоб букӀараб жо бицине тӀамулев вуго гьагъав, щибниги гъосие гъоб гӀодобегӀанлъун бикьулеб гьечӀо гъосда гьагъаб бицине. Щиб гьанже цабизе кколеб, нилъеца гӀадамазда гьоркьоб гӀумру гьабулеб мехалъ, гьелъие лъикӀаб решение буго, нилъеца гӀадамазда гьоркьоб журай гьедун цӀар рахъазе ккола. Журали ругонаниги, лъикӀлъиялъе журазе ккола, хириял диналъул вацал, цинги лъикӀлъиялъе нилъ къватӀир рахъун гьечӀонани, бищун лъикӀаб рукъ бугин абун, бищун лъикӀаб мажгит бугила, ва жиндирго рукъ. Рокъов къваригӀел бералъе цӀунила, къваригӀел рагӀиялъе цӀунила, къваригӀел жиндирго чесалъе цӀунила, гури, нуж рикӀкӀалъила базаралда гӀолчӀиялса гьелъ инсан машгъул гьавулила. Амма аварагасул хӀадис буго, гӀадамазда гъорлъги жуван, гьезде сабруги гьабурав, цинги гьев лъикӀав вугила, гӀадамазда гъорлъ жуваларев, сабру гьабуларесаса. Амма гьеб буго лъикӀалалъун гъорлъ жувай буго. Имам Нававияс рехсон буго, жаназа букъи мехалъ жаназа букъизе ин, унтарасда ваккизе ин, хӀажатасе кумек гьаби, гьедин рукӀанила цере рукӀарал лъикӀал гӀадамалги, цере рукӀарал хулафау рашидиналги. Щуабилеб буго, хириял диналъул вацал, гьединго нилъ махсаре кквезе бегьулеб бакӀал, нилъ бетӀерлъи дургин махалъ. Нилъ бетӀерлъи дургин, гьеб жо буго кӀудияб питна, Аллагьас нилъеда гьоркьоб бугеб, Аллагьас гьабураб лагълъи нахъе бахъизе бегьулеб жо буго. Аварагас, гӀалайгьиссалам, пост тӀалаб гьабурав чиясе кьолеб букӀин жо. Аварагас абулеб букӀана, цо ГӀабдуррахӀман абурав чияс тӀалаб гьабуна пост. Гьеб мехалъ абула: «Ле, ГӀабдуррахӀман, ла тасъалил имара, дуца бетӀерлъи тӀалаб гьабуге, дуца гьеб тӀалаб гьабунани, мун дудаго тӀамун тола Аллагьас, дуца мунго тӀалаб гьабичӀого мунго тӀамунани, Аллагьас дуе гьелъие кумек гьабулин», – абун. Гьанже нилъеца щиб абулеб, хириял диналъул вацал? ГӀарацги бикьун тӀалаб гьабула пост. Дица нужеда чан нухалъ абураб жамагӀаталде, выборазда гӀарац бикьизе бегьуларо, гьеб босизеги бегьуларо. Лагъ цебесаккун бикьулги буго, цебесаккун босулги буго, хириял диналъул вацал. Чан нухалъ дица абураб, чан нухалъ абураб, чан тун бугана. Киб бугеб жамагӀат, киб бугеб гӀадамал? 400 гъурущ бугун гӀумру гъосие, 4 соналъ жаниб. Хириял диналъул вацал. Бегьулареб гьеб жо, постги мустахӀикъал тезе ккола гъва. Нилъер гьанже гӀадин гуребха, жамагӀатги бакӀарун, бокьараб росу букӀана дица Дагъистаналъ бицунеб гӀамалун. Бокьараб росулъ кинабго ракӀазе ракӀарун абизе ккола, ле, гьал гьав чи вуго нилъер мустахӀикъав чи, гьал гьав чи тезе нилъеца гьеб. Тугъумалги, мугъумалги, цинги гӀарацги цӀаралда нилъер къваригӀун гьечӀо. Бажари буго киназего маслахӀатал чи тезе цебе. Бокьараб бакӀал толеб мехалъ. Нилъер личный, нилъер ккун буго, хириял диналъул вацал, нилъер дин, нилъерго цинги милк, нилъго бетӀергьан жо гьадин хӀалтӀизабулеб буго. Ислам буго Аллагьас нилъер кколеб аманат, гьереси бицин бегьула, битӀун бицин бегьула бугеб жо. Нилъго собственный жо гуро ислам, нилъее бокьухъ бицине. Гьелцинги инсан бетӀерлъи гьабугеб мехалъ, гьес кутакалда хӀинкъараб чугеб алжаниб гъоркье рехизе, цинги нилъеца гьеб нуцӀаги рахазе ккола, нилъеца киналго лъутизе ккола, посталдаса лъутизе ккола, лъутанагӀан гьениб тезе вуго гьев, цинги нилъеца гьеб алжаниб цӀололъи гьабизе ккола, хириял вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца хадусеб рузман бицине буго, иншааллагь.